Ирон театры цур фӕзыл ацыд сӕрмагонд акци. Адӕм рахӕцыдысты Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, стӕй Запорожье ӕмӕ Херсоны областыты Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны референдумты фарс. Уыимӕ ма разыйы хъуыдытӕ загътой ӕнӕхӕст мобилизацийы тыххӕй дӕр. Акцийы бацархайдтой 1000 адӕймагӕй фылдӕр ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, республикӕйы фӕсивӕд, Донбассы цӕрджытӕй республикӕйы рӕстӕгмӕ чи ӕрбынат кодта, уыдон. Адӕм ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатимӕ. Это безумно приятно, что нас настолько поддерживает российский народ. Ведь мы действительно русские, у нас родной язык русский. Мы чтим русские традиции, русскую культуру. Мы хотим домой. Действительно очень много людей. Я этому очень рад. Это еще раз говорит о нашей консолидации. Сегодня первый день этого референдума, который продлится до 27 сентября. Я с большим воодушевлением смотрю на позицию нашей молодежи. Все абсолютно солидарны.